W tym filmie pokażę, jak włączyć lub wyłączyć dźwięki logowania na Huawei Nova 13. I musisz zacząć od otwarcia aplikacji i ustawienia, następnie przejdź do dźwięk i wibracje musisz przewinąć w dół, a następnie kliknij na więcej ustawień, jest opcja logowania ekranu, by włączyć, wyłączyć funkcję. To wszystko. Jeśli Ci się podobał, zostaw lajka i zasubskrybuj.